Zapytano mnie na scenie, czy będzie Zenek. Ja mówię, postaramy się, jest Zenek. Zenek prawdopodobnie jeszcze będzie nas w sierpniu u nas gościł na swoim recitalu. Zespoły tak jak Piękni Młodzi, Andre, Boys, Classic, London Junior, Ecstasy, Excited, Powerplay, Torres Jorgus i inne zespoły Disco Polo. No my tutaj, jeżeli będzie pogoda, to prawdopodobnie frekwencja będzie olbrzymia. Będzie zresztą duża reklama tego tematu i tego koncertu, festiwalu. I jeżeli chodzi o ten gatunek muzyki, no spodziewamy się dużego zainteresowania, jeżeli chodzi o przebojową majówkę, jak co roku, i myślę, że to najważniejsze, żeby nam pogoda tutaj dopisała w bieżącym roku, tak jak zawsze, i będzie ciepło, także trzeci weekend maja, 20, pewnie godzina 18, jeszcze godziny nie mamy określone. Startujemy z 3. edycją przebojowej majówki. Myślę, że dla fanów tej muzyki niezła gratka, bo trochę jest pozmieniane, trochę mamy tutaj dużo wykonawców, tych, których u nas nie było, 2-3 się powtarza. Niektóre zespoły zostały wręcz zasugerowane przez młodzież, tak jak zespół Longcount Junior. Mi szczerze mówiąc nieznane, ale podobno młodzież bardzo dużo słucha na dyskotekach, bawi się przy tym zespole i prosiła, czy może ten zespół. No, to ściągnęliśmy również ten zespół. Mogę powiedzieć o tyle, mam taką informację, oczywiście transmitowane przez stację Polo TV, bo to będzie telewizyjny koncert, i chcę powiedzieć, że tutaj już zespoły się wręcz, to jest już prestiż dla tego gatunku muzyki, że chcą tutaj występować, tak? Także jak musieliśmy co niektórym odmawiać wręcz w bieżącym roku, no bo wiadomo, mamy pewną tylko listę, około 15 wykonawców, chcemy tak mniej więcej, żeby był muzyki, bo to czas antenowy, wiadomo, a każdy chce się pokazać tutaj, zaprezentować.